Hello there, everybody, my Dream It, Achieve It family. Welcome to another inspiring episode of Dream It, Achieve It. If it is your first time watching this program, do not go anywhere because we're inspiring you guys to start your businesses as little as you can. So if you're a person that's into welding, this program is just the one for you. Or if you're interested in learning or finding out ukuthi kahle kahle kucala ibhizinisi yekuwelda noma yekusebenzisa tinsimbi noma ke yekushisela iqalwa kanjani, today we have just the thing for you because sihlangane na Andrew Steenkamp, Managing Director we Flick Floss Investments, if I said the name correctly. Atosichazela kabanti ke about their business, ukuthi baqale kanjani to where they are today. They make amazing things in their business. Bakha titofu, bakhe emagede, anything that you want is within like a phone, they are within like a phone call away. Of course, we're inspiring you guys rather ukuthi emakhaya nikhona ukuthi nishayele your local entrepreneurs and support bantfu labacale ema-business la ekhaya, because charity begins at home rather, and we want to see people succeed in their businesses so that they can be able rather ukuthi bakhone ukuthi sustain, basustain nema-families abo. So we want to take a look at how their journey started to where they are today, their dreams for their business. Do not go anywhere. Tell me about your business. Yi-Flick Floss. Ngifuna kulisho kahle leli gama before I get it wrong. Flick Floss. Yeah, Flick Floss. Okay. What is it about? Kuwelda kuyini nje, to people that don't know at home? Niyashisela? Oh hayi, kuwelda uqinisile, kushisela. Ngiyashisela tona tinsimbi noma ngiliphi ihlobo lensimbi eshisakalako, ya, siyashisela impela. Okay. Niqala kanjani ke kule business yenu nokunilana namuhla? Business yethu iqala nje ngesikhathi tabo COVID. Khathi tabo COVID, wonke umuntu bekabona ukuthi isimo semnotfo besiwile vele, kude la bekumove bayaqashwa khona. So nokuthi ke besinalo lwati ngekushisela khona, lebekafundzile ekushisela, waba nawo lokuthi okay, asesite nema-design, site netinto lesingatibona tithengiseka or timakhetheka, tintfo kanjalo. Sacala kanjalo ke kushisela. Okay, umuntu lomunye angacabanga ukuthi nicala le business ngesikhathi se-COVID. Ngesikhathi se-COVID bekude kuchumana kakhulu, so nayiphusha kanjani le business, because bekunema lockdowns incumbi? Ibhizinisi cishe nje sicala ngokuthi si la emangweni, cishe bonke labantu, ngoba sihleli lamakhaya, bonke labantu badudane, so abanako ukuthi lofisile kubambisana nathi or lofisile kuwufundza lo msebenzi, singaceceshana lapha nalapha noma. Oh, naqala kanjalo. Sacala kanjalo. Le ngabe le company yenu inangakhi webantfu, ema members lakhona, la lama main members? Ma main members cishe i5. Ngithi i5 ngoba cishe abantu labanye nisebenzisana nebantu abesikole. Into kanjalo, ya, so labanye khanze ukuthi basesikoleni, babambekile lapha nalapha. So kuwelda yimpho longatifundisa yona noma kumele ukuthi uye esikolweni? Sesikhuluma ngoba nje namhla ngikhuluma nawe Andrew, wena ngathi wakufundzela noma bowati ukuthi utawuhamba bonelithambo lekushisela timvu sakhula? Ucale kanjani nje kudevelopa lithambo lekushisela? Kuwelda uyakufundziswa, ungabe ukufundza esikoleni or ungafundziswa ngumuntu lo wafundzela. Yabo, so akusinto longamane ukuthi nawuvuka nje utendele yona, ukuthi ubuke ukuthi kusebenta kanjani, ube nalabantu labanelwati ngayo, ufundze kibo. Ngathi nje sisenda konke, kepha lesikwentako nyalo, lesikhona kukwenta la ekhaya, cishe kungaba ngito letitofu, sente emabhakla, kungaba ngila tivalo, kube ngiwo emafastelo, phindze kube mabhentshi, ma-seat stands, tintfo kanjalo. Lukwaze kwaba insimbi nje, thina hawa kuletha kithi siyakwenda. Lokunyenti vele sisebenzisa inkundla tekuchumana tifana nabo bona labo Facebook ti-advertise. Indlela lesisebenta ngayo thina sinkampani lesebenta ngema-order, ukuthi intfo nawe uyi-odile, waba nawo ukuthi ngifuna ibe kaso, so sayenta ngaleyo sikhathi, kube ukuthi vele ithathe isikhathi lesinganani, then bese siyayideliver kumnikati wayo. Le ngikufundzile kule business le noma kuwo onke amabhizinisi etandla, kuthi i-energy loyifakako ngiyo lotakuthola in return, so i-effort loyifakako ayisi i-waste. Konke nje lokwentako cishe vele kutawuphumelela na utimisele. What inspires you to keep waking up and doing what you do? Lokungi-inspirishako ukuthi ngibe nalabantu laba labangithembile la kule bhizinisi. Ngibe nalabantfu labafisile kusebenzisana nami ukuthi sijabulise ma-customer ethu, phindze sijabulise nesive, ngoba la lesikwentako thina ukuthi sente lo impossible kube possible. Into lobonge uyicabange ukuthi siyende nje, siyibekele uyithandze nawe. Okay. Now sisakhuluma ngema-challenges, mhlambe what challenges have you faced nisachuba le business, ngoba niqale 2020, which was the time of lockdown? I'm sure there's so many challenges, and nisebenze kanjani ukuthi nikhone kwa-overcome lawo ma-challenges angabe bekakhona? Ma-challenges lesibe nawo cishe manyenti kakhulu, kepha lengingawabeka nje ebaleni ukuthi vele i-shortage ye-material lesiyisebenzisako, ukuthi akusiyo longayithola nangikuphi, because lokunye nje siyayi-recycle le material esiyisebenzisako, akusiyo yonke lesiyithenga esitolo. So kwekuthi sibe nendlela letawubenefita thina, phindze lengeyisi-affect nakakhulu la etimalini, cause imali akusinto lesihlale sinayo. Yabo, ukuthi sithole macebo nje lana ngilatasenta vele ukuthi singaspendi imali lenyenti kunalesiyitholako. Ngilawo mhlawumbe ama-challenges ongathi abe khona kule business? Ya, la i-shortage ye-material, plus nekuthi uma ufuna kafuna nje khani ukuthi ukhashana tintfo tabo transport. Kepha nje tintfo lesitisothako sisandlondlobala kule business, ukuthi uma ufuna kakhashane simdilivela njani nge-cost letasibenefitha sobabili, kube bede lokhala kakhulu. But njengoba ukhuluma ngemumfu lokhashane, mhlambe ngitiphi tindleko lenidibana nato ku-ensurisha ukuthi lo muntu uyayitfola le product? Ninemoto kule nkampani noma nicasha imoto letawuhamba iyodiliva? Vele kwanyalo sisaqasha, cause sisakhula, sisaqasha nje. Imoto siyaqasha kudeliver thina straight la alale, simbone nalo muntu ukuthi vele uyitholile igodi yakhe, and simtestele lokanaluka ukuthi isebenza kahle yini. Okay. Now let's get to the positive aspect of it. Ngisho ukuba nebhizinisi kumnandzi because imali lengenako kubhizinisi uyati ukuthi yakho wedwa. Well, mina nema-partners, you share it amongst yourselves. So what would you say are the highlights ukuthi ukhone kutisebenta? Like, uthanda ini ngekuthi wena uyi-entrepreneur, kude umuntu lokuphethe, but rather niyi-group, nisebenta kanye kanye? Ngithanda ukuthi as sima partners, fine, njengoba sewushilo, i-capital siyayibreaka down, siyisherishe kuthiwa uma equal, yabo, into ethi kanjalo. So lengikuthandzako ngaloko ukuthi kuba bede lobulukhuni lobunyeni lengathi sibhekana nakho, cause konke lesibhekana nako bese siyabuthana, sihlala phasi, siyalungisisana lapha nalapha. Okay, sibutane yini lesiyente kabi, cause kulukhuni nje ukuthi ungasuke ebuta umphathi ukuthi mina ngenteni kabi, kanti nasimaphatha zonke siyabona amaphutha lomnye, ukuthi okay, nyalo kumele ulungise la, nyalo kumele ulungise la, asihambe ngaleni indlela ukuze sitawukhona kuhamba kanye kanye. Motivation, and a little bit of motivation is the mentality that we need to adopt going forward, especially in 2023. Lekungichazile ke kabanti about Andrew Steenkamp is the fact that he acknowledges ukuthi they don't have everything that they need in the business, but rather they are still pushing ukuthi bakhone ukuchubeka ngaloko okuncane labanako. And I'm just so motivated, and I hope that you guys were also inspired ukuthi ibhizinisi ayidzingi ukuthi ube nako konke lokudzingako, but the key is to start rather with the little that you have. And ngeligaraji labo nje lelincane sebayakhona kusebenta. If they can, why can't you? Next up on our local entrepreneurs, because we're still bringing you guys local entrepreneurs to inspire you guys, naTemangweni Zwane, lo lona business ke yekwakha titfombo, uthengisa titfombo, wakha titfombo so that you guys at home can have the plants that you want, nikhone kulima ema-veggie. So she lives in Malkerns and she works from home, but she started a business khona ukuthi atokhona kutiphilisa naye and also provide a service to you guys at home to grow your own vegetables. So we want to inspire you guys still here on Dream It, Achieve It. Asasibukeke ukuthi indzaba yakhe iqala kuphi and the success that she wants to attain in her business going forward. I hope that you guys with that are inspired. Igama lami nginguTemangweni Zwane. Ngina 23 weminyaka, but ngizobe ngithengisha 24 this year. I am the owner and founder of AgroLife Nursery. Mostly sidila ngeku-produce ama vegetable seedlings, ama vegetables such as spinach, cabbage. Lana nje we have cayenne pepper and then this side green pepper, bese ngale ngendasi sine spinach. Ibhizinisi ngayisungula nga 2020 makucala i-COVID, because makucala i-COVID everyone waya ekhaya, and then ngarealize lapho ukuthi, you know what, there's actually a shortage yema seedlings la kaNgwane, because bamvu everyone lapho waventurisha into farming. So ngabona ukuthi, you know what, I think maybe it's something lengingayiconsiderisha. So ngacala ngikumathapha embi kwakhe, and back then embi kwakhe bekusenemgwaco lomubi, so it was difficult for ama-customers ami ukuthi afike, and bengispenda more money on ku-deliver because bebangakhoni ukuthi kimi. So bengibese ngiya-offerisha ukuthi, you know what, ngidokuta kuwe ngikulethele, and lokho bekungishaya kakhulu in terms of the cost. So ngabese-ke ngaba lucky enough to get space la Malkerns, ngabese-ke ngamuva 2021, ngeta nga-establisha la Malkerns emseleni. It's a struggle shem ukuthola i-capital, and I am talking from experience. But mina kuqala ngca mangisese esikolweni ka third year, ngente i-internship yami e-Central Bank, so bebaziholela nje imadlana yabo lengakhona ukuthi ngiyisave ukuthi ngikhone ke kuqala. So i-capital yami yokuqala vele bengiyisave from i-salary yami mangisenda i-internship yami, and then nga-establisha ke as ngindlondlobala kancane kancane, nga-applyela boma grants, ngaba lucky ngathola i-grant yaka-Catalyze le ngayithola nase sengilana nje, ngiyo le ngayisebenzisa ukuthenga le net le la ngenhla nalama treatables la ngenhla. Ya, ngawina nakubocija ngebhizinisi ka-MTN, lele competition lele ekugcinile inyalo lokhu seyiphinde ivuliwe, so nami ngaba i-beneficiary ke nakugcina. And then yeah, there's also youth fund nayo lo bese wavela. So yeah, ngilawo nje ema grants esengike ngawaphona. Okay, le i-challenge lenkulu kakhulu, and I don't think ifacwa ngimi kuphela as umuntu we-nursery, but ku-penetrate ku-market. It's very difficult to convince umuntu ukuthi, you know what, saluyekela lo muntu bomsupporta utela kimi. So ngileyo nje challenge le besike sabanayo nje the past months, ukuthi sikhone kupenetrate ku-market, but it's work in progress, and ikhona le improvements lengibonako, more especially because nyalo sengiseceleni kwemgwaco, so akusadingi ukuthi ngidepende ngekuthi maybe umuntu ubonile ipost yami advertise somewhere, lokuthi umuntu utondlula nje la mgwaqweni abe like, "Oh no man, ngidinga spinach," yabo, bangene. So kube ngileyo i-challenge kakhulu le market, and getting to win i-trust yabantu, like being able to convince umlimi ukuthi, you know what, nami ngiproduce i-seedling le quality leneke ifike if ensimini yakho, because i-seedling imcoka kakhulu kumlimi, because ngiyo leto determine ukuthi utoba successful yini or not, because umuntu othenga ama-seedlings afike afe, seyi-loss leyo kuwe. So yeah, kube ngileyo nje challenge yami kakhulu kakhulu. Tell us about your market. Our marketing strategies are mostly we use social media, mostly Facebook, okay, and about Twitter and Instagram, because it's much cheaper. So bengisacapitalize mostly on that, but we also use word of mouth. Kuthi nje nangabe ngidobona umuntu ukuthi, no, this one is a farmer. You convince that person ukuthi, oh, there's a nursery emseleni, we produce ama seedlings, and ngibanikede nelikhadi lami because ngahamba ngayo print ama business cards, so it's just easier ukuthi, you know what, you can just call me later when you get time. Also sivamise ku-printer emaphepha and then siwanamathisele la siva ngazuthi bamfu bayaba khona, uyabo, bese sebeyasishayela ke, "Oh, sibone iposter yenu, do you guys have seedlings?" kanjalo. And then nyalo phinde I was working on ku-approacha tikolwa, because tikolwa bayafunda i-agriculture, so ngiva ngazuthi naloko kungaba imakethe le right. Phinde naloko ku-pipeline ku-approacha ema-companies, nema-private farms, because it's better mangabe ulima uba neli-order, wati ukuthi I'm just producing ama-seedlings for labamfu laba, kunokuthi ugadze bamfu, because social media ukahle ngalokuthi fine, bayafika, but uba na so many uncertainties ukuthi batofika yini vele. So nyalo lebe sivele sesikuphushela kakhulu kulokuthi sibe nalabamfu lesatiko ukuthi maybe batoba na some sort of contract, ukuthi siyati ukuthi okay, nga-March uto order engaka, nga-April u-order in, sitokhona kusebenta kahle. Okay, my biggest goal ukuthi ngi-increase i-production capacity yami, because as you can see nyalo it's not much, but. I'm just planning on extending nangale ngendasi nje bese sicalile sigubha ukuthi siya extenda. So vele 3 years from now I see myself ngi-occupy sonke le space kuya le ndazi. So I just want ukuthi ngiproduce on a large scale and also diversifying, nginga focus only on the vegetables, but bese sengiya nakuma fruit trees, because most of the time bantfu mabafikile batothenga la bayatifuna vele naleti hlahla tema-tray. But for now besisa focus kulama veg because sometimes akusidi nalokufuna kubamba timfo letiningi isikhathi sinye, because i-quality to bese seyiba compromised. So i-goal yami nje ukuthi nginyuse my production capacity and then bese sengiya diversify to tihlahla. Okay, my advice to young people ukuthi you just need to start. Like kuqala lapho konke, you just need to initiate, like just take the first step, because the moment sometimes umuntu mohledi letimfo tila ngqondvweni yakho utiplana ukuthi, "Ish, tumele ngente lokhu nalokhu," utikhandza u-overwhelmed and then uve ngazuthi yati this thing is impossible nje, aneke ngikhona. But the moment ucala uthi yatini ngitocala nje la, and then bese uyabona ukuthi nah man, this thing is actually doable, because one step will build onto ukuthi ukhone ku-achieve lo lokunye. So my advice to any young person out there ukuthi just take the first step. And also it's important ukuthi ube ne-passion, because i-passion ngiyo lekudrivako ngetinsuku takho nje tebumadima yabo. Ngiko lokhu kumotivate ukuthi you know what, giving up is not an option so long as une passion and wati ukuthi i-end goal yakho yini, aneke u-give up. And also lokumcoka kakhulu kakhulu mina lengikubonile ukuthi kungisebentele, it's to collaborate, like collaborate with other people ku-industry lokiyo. I mean, I'm not going to like ngibe lana advise abantu ukuthi guys, please venture into farming, because it's not for everyone. Like umuntu akente info lakayithandzako. So if wena uka poultry, it's okay, but collaborate nebantfu labanye labaku poultry. Ungafuni kutendela info webvana, because the moment you collaborate with other people uyakhona kusitakala ngetindlela leti-different, because sibantfu sati tintfo leti-different. So collaboration is very very key, especially nje kithi ema-entrepreneurs lasafuna kukhuphuka, because there are big players in the industry labangakuguida ukuthi no, nathi sayahamba le ndlela le and lokulula ukuthi wente kanje kanje uze ukhone kube successful. So as AgroLife Nursery sitimisele ukuthi siniserve ningemaswati onke ama seedling needs enu. Thina sikhona, we produce quality, quality yethu is guaranteed. Sesiwa receivile ama testimonies la positive. So you can just contact us on Facebook. We have a Facebook page, it's AgroLife Nursery, noma usishayele etincingweni tetfu 78 11 2784. Sitimisele kakhulu kunisita and lesikwentako ukuthi siya-advise ukuthi li-order ulifake prior ukuze utokhona ukuthi info yakho uyithole ngaleso sikhathi losifunako, because ngileyo lenye i-challenge most farmers la kanayo ukuthi umuntu utovuka nje kusasa athi ngifuna nje kuhlanyela 20,000 welikhabishi. Uthi khanzi uhamba Swaziland wonke kude lo tomthola khona 20,000, kanti the moment ushayile maybe namuhla ukuthi AgroLife, ngicela ngihlanyelele 20,000 welikhabishi, ngitolidinga next month, le date lolifuna ngayo thina simake sure ukuthi uvele ulithole ngaleso sikhathi lolifuna ngaso. Well, that was our aspiring or inspiring local entrepreneur, Temangweni Zwane. We hope that you guys are still inspired because we are kicking off 2023 on a high note, you guys. We want you to stay motivated, dedicated, and all things working in 2023. Now, because we like to go back to know previous people that we had on the show, our local entrepreneurs, sibuka ukuthi kahle kahle bakuphi, basachubeka yini nekuhamba kwabo nekuchubeka nemabhizinisi abo. And today we have Phika Dlamini, the managing director of Cool Calves Enhlangano. Bakha ke timfo letinengi, i-carpentry basically is what they specialize in. So anything that you want for your home, for your business, or for anything, for any need that you may think, or gifting your family and friends, because there's so many things that you guys want to do in 2023. We hope that niya inspiration ukuthi we still bring back the people that we had on the show to show you guys that it is still possible and people are carrying on with their businesses. Asesibone ukuthi sewuchubeka kangakanani nebusiness yakhe. Ngiphindze nginivusele maswati la mahle. Libito lami, yabona labaningi abaye babukela the previous program bayangikhumbula, ngingiphika ngwakaDlamini, ngekuhlala ngihlala inhlangano lemsebenzi wetandla lengawucala we kusebenza ngeliplango lapho khona. Sakha i-furniture for ema-customer ethu le-customized, which means uyeda usinike i-design, sikwakhele. So sisebentile kakhulu kulo mnyaka lophelile, especially when base-Eswatini TV bafika kule workshop yethu, batosivusela, batohlola simanje sentani. It was a very, very great opportunity for us, siyibhizinisi lencane lesenemsebenzi wetandla. Maybe nje a bit of history, I've been mentioning this quite a lot of time, ukuthi lo msebenzi wetandla sawuqala ukuthi ngatifundzisa, which has been a very, very exciting journey for me. 2022 was a very, very positive year. Kuningi lokwenteka kakhulu, so sabona an exponential growth kubantu labaqhamuka bafuna our work due to exposure sayithola through Eswatini TV. So there's a lot I can say in terms of how much we grew, but looking at the numbers in terms of i-reach abantu esayithola, we are not only now servicing abantu balanhlangano, which is our base at the workshop, but we started getting more customers coming from your Mbabane, Manzini, Matsapha corridor, who are so much impressed with our work in terms of how professional we are, in terms of when someone orders something from us, we normally try by all means to give them a clear quotation of this is how much your work is going to cost as based on your design. So that is why most people whom we believe are from the much richer side of the country, your Mbabane and Matsapha and Manzini corridor, those people, they normally come and say, "Hey, we've seen your work, we've seen a program playing on YouTube where Eswatini TV did post our work." So it's been a very, very exciting development for us. Lengingakusho njalo ukuthi ema-plans ale business makhulu kakhulu. I've been sitting with some few people trying to get advice because I'm new on business. Like I'm saying, business ngiyifundza ezingiyenda. I never went to school for running a business. So everything lengizama kuyenta, ngizama kutifundzisa mina. Yes, I do seek advice, talk to people to find out manje how do you run a business. Read a lot, do a lot of research. So the business nyalo sigaba lefuna isithathe lesikhulu kakhulu ngalokuthi I've been starting to get a lot of big projects, like my projects la commercial, someone coming and saying, "Ngicela usendele na i-fitting yesitolo, ngicela usendele na likhishi nema wardrobes and nema ceiling," because I'm tapping into that space now. So that also enabled me to start looking into people le ndaba ngeta the business. We started as two guys, but now we've moved into four people, which means sekungeteke two extra people in the workshop so that they can try to cover much more work in a short space of time, which means the demand for what we do is actually increasing. So it also makes me happy when you see that you can employ an extra person into your workshop so that they can also maybe contribute to the growth of the business. So I think I did mention last time, would say the bigger dream now is to expand. How do I expand? So expansion needs money, needs a lot of cash injection, which is what I've been trying to look around the spaces where I can get much funding. But people have advised me that financial institutions are not so much greedy with their money. So long as you come and submit a proper working business plan, they are always ready to assist you. If your SWOT analysis is clear, they'll be able to just give you the amount of money that you want. So the bigger dream now is to move into being industrial, because now I'm semi-industrial. That means I need to get your bigger working machines. The first two machines that I want is the board cutting machine, which is going to enable me to now start cutting boards and do the edging process much easier and much quicker, because at the moment you find that I need to go to other people to do the cutting and the edging. So that's where I need to go into now. So those are the two major industrial machines I need to get. They're quite costly, but I'm confident that this year I'll work towards obtaining or procuring those kind of machines. One thing worth mentioning would say Cool Carbs as a business is still available in Nhlangano. We are along Benguni Street in Nhlangano. It's not far away from the city, from the town center. It's one business which is easy to see as you move along the street. It's located on a very simple stretch in Benguni Street. Our numbers, I'm reachable on 76218382, and my colleague's number is also available on our window decal, 76248967. We are present on social media. You can check us on Facebook. Just type the name Cool Cars and it's going to give you direct to our page. And I must say that please do click and like that page on Facebook because that's where our work is most available. Yes, I am on LinkedIn. You can go to check our LinkedIn page for the professionals. You can check Cool Cars on LinkedIn page, so that's where you're also available. I do post a lot of work on our Twitter. I normally do take much of the time to just share our work on Twitter, which means you can also just check my handle on Twitter, which is Phika D. Then you can see some of the stuff that I normally post on Twitter. So our Facebook page, worth mentioning, is also linked to our Instagram page. You can still check our work there. That's where we are available. Even on email, you can just email me directly. That is dlaminiphika@gmail.com. You can reach out on that email address and we can take it from there. So again, thank you so much, Nhlangano people and everyone who's been supportive all over the country in this journey. So without you guys, this wouldn't have been possible. So I'm really, really grateful for everyone who've taken their time, spent their money on us, and to see this grow. It's been a very, very wonderful journey. I'm hoping that we're going to grow from strength from here on. Thank you so much. Well, unfortunately, we have come to the end of our program. That is all that we had for you today on Dream It, Achieve It. And don't forget that Dream It, Achieve It is about opening a world to endless possibilities where you can be just anything that you want to be. And nyalo ke bantfu labaningi basitshela kabanti ke about learning their skills on YouTube. So you must take up space, especially when it comes to online platforms. Ukhona nawe ukutifundzisa likhono lelitsite so that you are able to get better in life. You're able to attain your dreams and become what you want to be. You might just end up buying yourself this car that I'm standing in front of. But from me, Nomalungelo Jele, that's all that we had for you today on the show. We hope that you guys are still motivated, you guys are still staying focused and inspired by what we had for you today on the show. And don't forget to drop a WhatsApp line on 7628 1924 for your entrepreneurial story cover. Until next time.